Sa bik ah caan ṭha kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. I tuzaan cu thluachuah kan co tak lai kan thluachuah kan co taktak lai. Thawngṭha pathum kan ah khan ah kan van theih si i kan van i pumh lomi vialte zong a van cover ngai lai. A sunglawi tuk hringhran thawngṭha kan theihmi. I tuzaan caan ah hin chim ka duhmi cu Christmas lai zong a si i December thla an van thawk tikah hin Christmas thawngṭha i ruah colh ko hna usih ti kha ka, ka duhmi si i Christmas a hrampi timi kha ka tlangtar si lai. Christmas a hrampi i kan kum zet cio ti ko usih law Christmas hi kan hmang hna i caan tampi ahcun Christmas kan hman ning hi zum lotu hna an hmang ning he khin aa khat bak Khrihfa lila kha. Cucaah cun Christmas a hrampi, Christmas a hmuitinh, Christmas a muru hi zeidah a si ti kha tuzaan ah khan fak deuh in thuk deuh in zoh khawh kan van i zuam hna lai i Isaiah ngan pakua hme paruknak kha Bible ca kan rel dingmi cu si lai. Isaiah ngan pakua a hme paruknak kan zah dih ko lai tiah zumhnak ka ngei i kan zatin Bawipa ṭihzah bun van dir hna usih law kan ṭhutnak zong sau caah hmunkhat te ah Pathian bia kan rel hna lai. One, two, three. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan piak piak ko seh. Zaten ṭhu hna usih. I ka chim cang bantuk khan keimah zong Christmas laitlang i ka rak hmang ning le Pathian ka theih hlan taktak ka hman ning ka ruah tikah Christmas ah zeidah kaa ngaih cem ti sin sazawh hei ti angki thar thilpuan thar i cawk le i nomh sawh kha ka ruahmi kha si Christmas ti ah khan Hakha in Lai kan khua Mualkai hrawng kan va tlung tikah thil thar he va tlung i pu pu hlut va kha lawng te kha nomhnak ruah i Christmas a muru Christmas hi zei ruang ah dah kan lawmh ti kha fiang huaha lo ping khin caan zeimaw kan rak hmang hna i kan van fiang hnu hmanh ah hin zeidah si ti si ahcun Christmas ah kan i ralring lo si ahcun Christmas ah hin Bawipa sunparnak ah si loin Satan sunparnak ah a kal kho ngaimi si. I kan theih cang bantuk Christmas cu Bible ca nih lawmh u tiah kan fialmi cu si lo. Khrihfa biaknak hnak hmanh in zumlotu pagan zumhnak a rak i thawkmi kha a si ti kha Christmas tuanbia kan zoh cun kan hmuhmi kha a si i sihmanhsehlaw pagan zumlotu zumhnak in a van chuakmi a rak i thawkmi si ko hmanh sehlaw zeidah si ti si ahcun an hnu le khan van kir ṭhan law Voikhat. Hika zawn te ah Christmas timi US ah hin phun thum in auh a um i Christmas timi le Xmas tiah an ti i cu cun holiday tiah khan an auh. Hi phun thum in khan min kha an pek i Zumlotu in aa thawkmi si ko hmanh sehlaw Pathian nih hin a chuah ni can tuak le a thih ni Easter, Easter ti thawhṭhan ni khi vawleicung pumpi vawleicung mi vialte ca holiday caah khin Pathian nih a onh ko. Pathian nih khon a piuh ko kan ti lai maw? Vawleicung mi vialte ca holiday ni ah a chuah ni siseh a thih ni kha hngalhnak caah khan holiday ah khan Pathian nih a onh ko caah Christmas hi pagan zumlotu zumhnak in a van chuakmi si ko hmanh sehlaw Khrihfa nih kan lawmh ve dingmi a si ko natein zumlotu nih an rak lawmh an lawmh bantukin si loin Bible ning in Pathian bia ning in tung khan kan lawmh kha biapi tukmi kha si. Hika zawn te ah Caan tampi ahcun kanmah Lai lei zongah Christmas ti kha Xmas ti nan ṭial tawn i a sullam ṭha te zoh huaha lo le ṭha te ruat huaha lo cun Xmas timi hi zei ruangah dah an hmang ti si ahcun zumlotu tampi nih Chris Khrih kha Christmas ti kha an cohlang duh lo, an pom duh lo. Christmas ti kha le cucaah cun Khrih kha X in an phiat i Mass lawmhnak ah khan Christmas kha Khrih kong chimnak le Khrih kong biaknak le Khrih kong theihnak Khrih kong chimnak ah si loin anmah lawmhnak thil ṭha tuahnak cu an hmang ve ko i lawmhnak le laksawng i peknak thil ṭha tuahnak ah khan Xmas nuamhnak puai pakhat sawh bantuk ah khan an ruat i khati khan mi tampi nih caan an hmang i holiday Merry Christmas ti kha a duh ti lomi zuat ah hin an tampi cang. Christmas ah Merry Christmas ti si loin Happy Holiday tiah khan ti si cang seh tiah mi tampi nan au i. Trump nih khan a um lio ah president a ṭuan lio ah khan Christmas ti in si ko seh tiah khan Trump nih khan president a ṭuan lio ah khan a rak confirm mi si. I cucaah cun Trump ka uarnak pakhat te cu mah pakhat te ruang zong ah an si i Merry Christmas timi hi Happy Holiday tiin khan thleng an duh i cucu Trump nih khan Christmas in si ko seh ti kha Trump nih khan min a rak thutmi kha si i Christmas zumlotu hna nih cun Khrih kong kha sim loin anmah nuamhnak ah khan an hmang i next slide van kal law. Hika Christmas ah zeidah a lar tuk ṭhan ti si ahcun Santa kha si. Satan he hin an min aa khat ngaingai van zoh usih law Santa te Satan timi khi a biafang aa khat dih. Le tlawmpal N le T te kha aa dangnak kha si ko. Le Santa cu zeidah si ti si ahcun ngakchia zong nih khan Christmas inn ṭamhmi pawl zong zoh law Jesuh hmanthlak hnakin le cawraw ei kuangnak i chiahmi hnakin Santa hmanthlak kha dawr zong ah cawk ding a tam deuh i Jesuh hnakin Santa kha a lar deuh Christmas ah khan. I zeidah si cun Santa hi a hmelchunhnak i na kal sual tuk tiah nan ka ruah kho men i asinain an min zong hi Satan he aa khat ngai te. Cu lawng si loin Santa hi thuam sen pin aa thuam i aa thuam kha thuam sen pi si. Bethlehem ngan 12 a hme pathumnak ah cun limkeng hmelchunhnak si thuam sen pi kha. Hika ah cu caan ah cun khuaruahhar a simi hna khuaruahhar a simi hmelchunhnak a dang pakhat a lang ṭhan, a ngan ngaingaimi limkeng senpi lu pasarih le ki pasarih a ngeimi kha a hung lang i a lu ah cun bawi luchin pakhat cio an um tiah a ti. I biathlam chungah limkeng a hmelchunhnak cu thilthuam senpi kha a senmi kha a si i Santa zong khi senpi in aa thuam i Bible ca hrim ah Santa kha um lomi kha si. Bible ning a si hrimhrim lo Santa ti pawl khi mu. Cucaah cun kan fale ngakchia tampi nih Jesuh hnakin Santa kha an ruah deuh i Christmas hi Jesuh kong hnakin Santa kong a si deuh rua ti kha mi tampi in an ruah cang. Cucaah cun zumlotu background in a rami kha Christmas ah hin a tam tuk. Cucaah cun kha bantuk hna kha fiang tein kan theih a hau i fiang tein kan fale zong kha kan chimh hna i kan cawnpiak khawh hna kha a hau ngaimi. Zeicah cun Christmas ah hin Satan nih Khrih sunparnak le Khrih kong chimnak si loin amah sunparnak caah rian tam tuk rak ṭuan ve. A nuamhnak sawsawh men le Satan nih amah sunparnak caah Christmas Khrih kha X hna in a phiat i rian a rak ṭuannak kha kan hmuh fiang a hau ngaimi kha si. Cucaah cun Christmas a hrampi cu Santa Satan caah si lo i Christmas a hrampi cu Jesuh Khrih kong a si i Bawipa sunparnak caah nangmah le keimah nih kan hman dingmi kha a sinak kha tuzan ah kan i ruah dingmi cu si lai i kan Bible carelmi a context kan zoh si ahcun kan caah a ti. Ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si tiah a ti. Kan caah a timi hi kan caah ngakchia pakhat a chuak a ti tikah Jesuh Khrih kha a si i ngakchia tiah ti a langhtermi cun Jesuh Khrih kha minung a sinak minung a sinak kha a langhter i Jesuh Khrih cu minung a sinak a langhnak cu rawlṭam a thei, tihal a thei, thabat a thei, a minung sinak kha a si i fapa tiah cun fapa pakhat pek kan si ti si ahcun Pathian a sinak kha a langhtermi kha si i Jesuh Khrih hi Christmas in aa thawk lo. Jesuh Khrih hi thawknak a ngei lo i Jesuh Khrih hi donghnak a ngei lo. Christmas, Jesuh Khrih Merry Christmas December ni 20 nunga Bethlehem ah khan aa thawknak si lo. Kha hlan pi ah khan Jesuh Khrih cu a um cangmi si i Pathian a simi kha hika zawn ah fapa pakhat pek kan si pek kan sinak ah khan a langhtermi kha a si. I hi Isaiah chungah hin zeidah kan hmuh si si ahcun Jesuh Khrih a min phun li micheu nih phun li an ti micheu nih phun nga an ti. Sihmanhsehlaw zeicahdah phun nga an chuah i zeicahdah phun li an chuah ti si ahcun khuaruahhar fimchimtu timi kha micheu nih a fonhmi an um micheu nih a ṭhenmi an um i khuaruahhar kha a min dangte fimchimtu kha a dangte tiah a ruahmi an um. Pakhatnak a min cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi pa, daihnak bawi ti kha hi Isaiah chungah khan a min pali kan hmuh. I min hi Bible ca a biapi taktakmi a si. Min nih khan sining ziaza si a sinak kha a langhtermi si i Bible ca chungah Jesuh Khrih min hi voi 200 leng a um, phun 200 leng a um. Phun zah dah kan theihmi si mu. Phun 200 leng a um i Jesuh Khrih min hi a sullam kha a sining a langhtertu kha a si i a pakhatnak a min hika zawn ah Isaiah chungah kan hmuhmi kha kan chim lai i a pakhatnak a min cu zeidah a si ti si ahcun khuaruahhar fimchimtu i khuaruahhar fimchimtu khuaruahhar kha a first name ah hei chia ko usih law fimchimtu kha a last name ah hei chia ko usih le Jesuh Khrih a min cu khuaruahhar a si. Zeitindah khuaruahhar a si ti sen Jesuh Khrih a chuah ning kha khuaruahhar bak a si. A chuah ning kha khuaruahhar bak a si. Pa nu le pa chungin sualnak in chuakmi si loin vanmi nih Mary chungah rianṭuan in chuakmi kha a si. A chuah ning kha khuaruahhar a si. A nunning zong khuaruahhar a si. Jesuh Khrih a nunning khuaruahhar a si. Zeitindah a si ti si ahcun misual mi hna he aa kom ko nain misual mi hna he an umṭi ko nain a sual bak lo. Cun a thih ning zong hi khuaruahhar a si. A thih ning khuaruahhar a sinak cu amah caah a thi lo i midang caah misual mi nangmah le keimah caah a thi. Midang caah a nun i midang caah a thi. Khuaruahhar a si. A chuah ning zong khuaruahhar a si i Jesuh Khrih a nun ning kan zoh zongah khuaruahhar a si i a thih ning kan zoh zongah amah ca zawn ruah bak loin amah zawn ruah bak loin a nunnak kha nangmah le keimah ca a pek i a sining vialte hi khuaruahhar a simi Pathian a si. A pahnihnak ah fimchimtu ah kal cawh ko usih law fimchimtu i fimchimtu cu siang kan kai si ahcun high school ahcun counselor tiah ti i ti si i fimchimtu counselor um dih zeitindah siang kan kainak ding caah ruahnak a kan cheuhtu ruahnak a kan chimtu kha an um dih i i fimchimtu hi Jesuh nih fim a kan chim i pakhatnak ah minung nih pakhat le pakhat zong fim kan i chim ruahnak kan i chim Satan zong nih mi fim a chimh ve ruahnak a cheuh ve counselor i hi zawn te ah minung nih cun pakhat le pakhat fim kan i chim ruahnak kan i cheuhmi khi caan tampi ahcun kan palh kho kan palh tawn i an caah a ṭha bikmi si loin an caah rawhnak an caah thil ṭhalo zong a si kho. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu fim Jesuh Khrih cu fimchimtu a si i a fimchimnak cu minung chimhmi bantuk si loin khuaruahhar fimchimtu tiah ti si i a fimchimmi cu a hmaan i nangmah kanmah caah a ṭha bikmi zungzal kha an si. Satan nih fim a chimhnak cu zei ah dah kan hmuh ti si ahcun Adam le Eve ah khan kan hmuh i Adam zong kha ruahnak a cheuhmi fim a chimhmi counselor tuahmi cu Eve kha sorry na ei ahcun Pathian bantuk na si lai tiah khan ruahnak a cheuh fim a chimh. Eve nih aa zumh i a ei i a nunnak si lo a thihnak ah khan a cang i Zeidah ka chim duh si ahcun fimchimtu an tampi. Aho nih dah aho fimchimhnak dah naa lak, aho fimchimhnak dah na zulh timi kha biapi tuk. Minung le minung fim kan i chimhnak, ruahnak kan i cheuhmi zong i pom i i cohlan piak, i lak piak thiam kha a biapi tukmi a si ko. Asinatein Bawi Jesuh Khrih nih fim a kan chimhmi, Bawipa nih a kan cawnpiakmi, ruahnak a kan pekmi kha a hmaan bikmi a si i kan caah a ṭha bikmi zungzal a khuakhannak kha kan caah a ṭha bikmi a si zungzal. Zeitindah a kan cawnpiak Jesuh Khrih zeitindah fim a kan chim ti si ahcun uktu si a duhmi cu sal sinak i lak u tiah a ti. Zeidah si cun hmuh lei hnakin pek lei ah hin thluachuah um deuh tiah a kan chimh ṭhan. Hmuh lei hnakin pek lei ah hin thluachuah lunglawmhnak a um deuh tiah a kan cawnpiak ṭhan i zungzal nunnak a duhmi cu a nunnak kha a sungh lai tiah a kan cawnpiak ṭhan. Jesuh Khrih nih a kan fim a kan chimhmi counselor a kan cawnpiakmi kha a si. Cucaah cun aho fim chimhnak dah na lak? Caan tampi ah Satan nih fim a kan chimh ve cu. Vawlei nuamhnak na kal si ahcun phaisa na ngeih ahcun naa nuam lai. Na rum a si ahcun naa nuam lai. Asiloah na minthang ahcun naa nuam lai. Tiah Satan zong nih a kan fim ruahnak minung zong nih ruahnak fimchimhnak thazaang petu kha an um peng ve. Asinatein aa palh bel kho lomi aa palh bel lomi cu Jesuh Khrih kha a si. Jesuh Khrih cu kan nunnak ca nangmah caah keimah caah a ṭha bik in a thei zungzal i a ṭha bik na duh zungzal tu kha a si. Cucaah cun a zultu Peter ngatlai pawl kha Peter le a hawile pawl kha a zoh hna tikah hi hna hi ka zultu ah ka ser hna i ka ser hna lai i an caah ka tinhpiakmi hna khuaruahhar in ka hmang hna lai fim ka chimh hna lai ka cawnpiak hna lai tiah a ti i ngatlai Peter pawl kha a hawile pawl kha auh hna tikah Jesuh Khrih nih cun fim a chimh hna i a cawnpiak hna i ngatlai si ko hna hmanh sehlaw khuaruahhar in a hmannak hna kha kan hmuhmi kha si. Cucaah cun nangmah le keimah zong vawlei nih fim a kan chimh lai i a dihlak tein va la hlah u, zeihmanh va rel hlah u tinak kha si lo natein aa palh bel lomi Pathian nih fim a kan chimh, Bible ca nih a kan cawnpiakmi, Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi kha tlolh sual hna hlah u si ti kha fimchimtu a sinak ah khan van chim ka duhmi kha si. A pahnihnak a min cu zeidah a si ti si ahcun a ṭhawngmi Pathian ti a si i Mighty God, a ṭhawngmi Pathian ti a si. I Pathian Jesuh Khrih hi Pathian a si maw si lo ti kha bia van zoh van zoh ta hna u sih law kannih cu a si ti kha kan zumh i zeitindah a si zei ruangah dah a si ti kha van chim ṭhan dingah kan i harh lai caah khan kan zumh ciami a si ko natein tlawmpal tein ka van chim ṭhan lai i Jesuh Khrih cu Pathian a sinak cu a min nih a langhter. A min nih a langhter. A min ah khan a, a ṭhawngmi Pathian ti kha a min si. A min hrimhrim ah khan Pathian a si i a sining nih a langhter. Zei sinak dah a ngeih ti si ahcun Jesuh Khrih cu zungzal in a ummi a si. Johan ngan pakhat a hme pakhat kan zoh si ahcun zungzal in a ummi si i zeizong vialte thil vialte a theih dihtu kha a si. Johan ngan pahnih a hme 24 25 nak ah khan kan hmuhmi cu Andrew kha theipi tang i na um lio kha kaan hmuh tiah a ti. Jesuh Khrih vawlei a um lio ahcun hmunkhat ka te lawng ah a um khawh i sihmanhsehlaw zeizong vialte theitu a sinak cu Andrew sinah khan a um lo natein Andrew kha a timi cu theipi tang i na um lio kha kaan hmuh tiah a ti. Langhter ka chim duhmi cu Jesuh Khrih hi zeizong vialte a theitu a si i ṭhawnnak vialte Pathian cun zeizong vialte tuah khawh lomi a ngei lo, ṭhawnnak vialte a ngeitu a si. Khoika ah poah ah a um. Johan ngan pakhat a hme 48, Matthai 28 kulnak ah khan khoika hmun poah ah khan Jesuh Khrih cu a umnak kha kan hmuh khawhmi a si i hika zawn a donghnak ah biak Jesuh Khrih cu biakmi a si, an biak. Matthai thawng oh sorry Thawngṭha cauk chung kan zoh si ahcun Jesuh Khrih voi nga an biaknak kan hmuh i Jesuh Khrih voi nga an biaknak cu zeitindah a si ti si ahcun Matthai a ngan pahnih a hme hleikhatnak ah khan mifim pathum ti ko sih mifim hna nih khan naute Jesuh Khrih kha an va hmuh tikah an biak a ti. Cun Matthai ngan hleili a hme 33nak ah khan a zultu hna nih Jesuh Khrih an biaknak kha a lang ṭhan i Johan a ngan pakua hme 38nak ah khan mitcaw pa nih khan Jesuh Khrih a biaknak kha a hmuh i Matthai 28 pakuanak ah khan minu nih thlan ah khan Jesuh Khrih a biaknak kha kan hmuh i Luk a ngan 24 a hme 52 ah khan cawi vancung i kai a kai hlan ah khan a zultu hna nih khan an biaknak kha kan hmuh khawh ṭhan. I Bible ca Deuteronomy chungah kan hmuhmi cu Bawipa na Pathian lawnglawng na biak lai, Bawipa Pathian lawnglawng hi amah lawnglawng pakhat lawnglawng kha na biak lai tiah a ti. Cu tikah Jesuh Khrih an biak tikah ka biak hlah u, Pathian lawnglawng nan biak lai tiah a ti hna lo. An biak tikah a cohlang. An biak tikah Pathian lawng biak u, keimah ka biak hlah u ti lo. Biaknak kha a cohlangnak nih a langhtermi cu amah kha Pathian a sinak kha langhtermi kha si. I Jesuh Khrih cu Pathian zeidah si Pathian a si maw? A si. Zeicah a min nih khan a langhter i a sining zungzal in a ummi a si i zeizong vialte theitu a si i ṭhawnnak vialte a ngeitu a si i khoika paoh ah a ummi a si i biaknak kha a cohlang i biakmi a si. Cu nih cun Pathian sinak vialte hi vialte hi Pathian sinak lawngte kha a si i pakha Pathian sinak kha zakhat ah zakhat a ngeihnak kha a si. I hika zawn te ah a ṭhawngmi Pathian tiah ti hika a ṭhawng timi hi zeidah a si ti ahcun ralkap ral dohnak i ṭhawnnak khi langhtermi khi si. Atu tahchunh si ahcun min awng hlan bantuk i ṭhawnnak power ngeimi kan tlai cu te. A ṭhawngmi kha si. Hi nih langhtermi cu si ahcun zei bantuk kan nunnak ah ral ngei hmanh usih law, zei bantuk dotu ngei hmanh usih law, Jesuh Khrih kha a ṭhawngmi ralbawi vialte lakah ralbawi ngan bik, siangpahrang vialte lakah siangpahrang ngan bik, a ṭhawng bikmi a sinak kha a langhter i cucaah cun kan nunnak ah zei bantuk harnak hmanh tong hmanh usih law, Jesuh Khrih kan ngeih ahcun a tei khotu ṭhawnnak kha kan Pathian cungah umnak kha kan a langhtermi kha a si. Cun a pathumnak a min cu zeidah a si ti si ahcun zungzal hmunmi pa ti si. Zungzal hmunmi pa. I Jesuh Khrih ka chim cang bantukin Jesuh Khrih kha Bethlehem ah khan aa thawknak si lo. Hramthawknak a ngei lo i donghnak zong a ngei lo. Cucaah cun Farasi pawl he an i ceihmi cu Abraham hlan ah khan ka um cang tiah a ti. Abraham hlan ah khan ka um cang tiah a ti. Kolot a ngan pakhat a hme 16 ahcun zeizong vialte hi Khrih thawng cun ser a si i Khrih caah cun Khrih ruangah cun ser a si tiah a ti. I Jesuh Khrih cu sermi si loin sertu a si. Serchammi kha si loin zeizong vialte kha amah in sermi kha a sinak kha Kolot chungah khan kan hmuh i Biathlam a ngan pakhat a hme hleiriatnak ahcun hramthawknak le donghnak ka si, Alpha le Omega ka si tiah a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih cu zungzal in a hmunmi hramthawknak zong a ngei lo i donghnak zong a ngei lomi kha a si. Hika zawn tiah zungzal hmunmi pa tiah ti father. Hi pa nih a langhtermi zeidah a si ti si ahcun uktu bawi nih hruaitu nih a hruaimi hna, a ukmi hna a zohkhenh bantuk sawh khin si loin pa nih cun a fale kha a zohkhenh hna tikah ṭha tein khan a ṭhekkhiar hna, an ṭam lai maw, an hal lai maw, an lungre a thei sual lai maw tiah pa nih cun a fale kha a zohkhenh hna tikah a fale zawn kha a ruah. Ralkap uktu bawi sawh nih khan cun ralkap a ralkap kha an rawl ṭam lai maw, an paw khim lai maw ti kha a ruat tuk lo. Sihmanhsehlaw pale nih cun nan fale kha an lungre thei sual lai maw, an rawl ṭam sual lai maw tiah nan zawn ruah hna i an nan kher hna nak kha a langhtermi kha si. Cucaah cun Jesuh Khrih cu a zumtu, amah a fale, amah a zultu hna kha kan zawn a kan ruahtu a si i kan lungre theih caan ah siseh, kan zei bantuk kan tong caan paoh ah Jesuh Khrih nih khan a kan zawn ruahnak kha Pa nih a langhtermi kha si. Cucaah cun lungrethei in um hlah u. Van i zuami vate le saṭil hna hmanh kha a zohkhenhtu hna nan pa nih cun nan herhmi vialte kha aan pek ko hna lai tiah a ti. Cucaah cun hika ah pa nih a langhtermi cu Bawipa cu pa bantukin a mi a fa hna a zumtu a kan ṭhekhiar i a kan zohkhenh, a kan kilvengtu a sinak kha a langhtermi kha a si. A palinak ah kal ko sih law, palinak ah a min cu zeidah a si ti si ahcun daihnak bawi ti a si. Daihnak bawi. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi pa, daihnak bawi ti kha a si. A palinak, a donghnak bik a min cu daihnak bawi ti kha a si. A voikhatnak ah Jesuh Khrih a ratnak kum thok hnih a luan cia ra ahcun Jerusalem chung a lut tikah khan zeidah a cit ti si ahcun la la no te kha la kha a cit i la nih a langhtermi zeidah si cun daihnak, peace, daihnak, remnak kha langhtermi si. La nih Bible ca saram sullam tete khi tuan zong ah ka chim cang ko kha. La nih a langhtermi cu daihnak, remnak kha si i a voi hnihnak biathlam chung kan zoh si ahcun la aa cit ti lai lo, rang aa cit cang lai. Rang nih a hmelchunhmi cu raltuknak, raldohnak kha a si. Le a voikhatnak a ratnak cu daihnak sernak caah khan a ra i daihnak bawi ti si i atu kan ram ah zoh usih, kan vawlei ah zoh usih, USP zong ah buai bainak um peng hi mu. Buainak, party in buainak, kan Kawlram zongah ram buainak, raldohnak lawng te kha a um. Zeitluk in dah vawlei cungah hin remnak, daihnak, dohnak um hlah sehlaw zeitluk in dah a va nuam hnga. Sihmanhsehlaw nikhat khat cu a um te lai. Nikhat khat cu a um te lai. I Luk a ngan 20 a ngan pahnih a hme 14 nak ah a sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh, cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh tiah a ti. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh law, cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak, daihnak um ko seh tiah a ti. Daihnak hi vawlei ah a um dingmi a si i sihmanhsehlaw vawlei in a ra lo. Daihnak hi vawlei in a ra lo, van in a rami si i a pakhatnak ah Jesuh Khrih a voikhatnak a ra chan cu hi vawlei daihnak si loin thinlung thlarau lei in daihnak kha a kan pek ding a ra. Pathian he ral kan rak simi kha Pathian le he ral kan sinak ram daihnak sertu dingah khan a ra i kan nunnak ah thinphang thlalau kan umnak kanmah zong Pathian daihnak kan ngeih khawhnak hnga ding caah Pathian sin a rami daihnak hnangamnak kan ngeih khawhnak pek ding ah khan a ra i kan minung hawi he daihnak pek ding zong ah khan a si. I cucaah cun a voikhatnak rat cu thlarau lei daihnak thlarau lei thlarau lei ti ko si te thlarau lei daihnak a si. Asihmanhsehlaw a voihnihnak a rat ṭhannak si ahcun zeidah a si ti si ahcun A voihnihnak a rat ṭhannak zongah daihnak a si lai. A voikhatnak a rat ṭhannak, oh, sorry, daihnak a si lai. A voihnihnak ah cun rang in a ra ko lai nain rang raldohnak kha Satan le Satan pennak uknak ṭhalo kha a doh lai i cu a roh tikah cun a tei lai i vawlei cung kha kum thong pennak chungah khan Jesuh Khrih nih daihnak in vawlei kha a uk te lai. Cucu daihnak bawi a sinak kha langhtermi kha si. A voikhatnak a rat cu kan thinlung Pathian hi ral kan sinak daihnak ser awk le hnangamnak pek awkah a ra i a voihnihnak ah cun physical taksa hrimhrim in vawlei cungah hin kum thong ram pennak kha Jesuh Khrih nih a uk lai i vawlei kha daihnak in a um lainak kha kan hmuh khawhmi kan kan hmuh khawhmi kha si. New York Times article pakhat ah an ṭialmi cu zeidah a si ti si ahcun kum sawm kum thong thum le kum zali lakkar kha history tuanbia research an tuahmi ah kum zeizat dah ral doh lo hi a um ti si ahcun kum zahnih le kum 50 le kum ruk lawng hi kum thong thum le kum zali chungah hin kum zahnih le kum 50 le kum ruk lawng ral deih ral doh lo hi a um caan si ti si. I kha vialte a thong le kum thong leng bak kha vawlei cung hi ral dohnak a um. Kanmah chan zong atu zong ah ral dohnak buainak pi kan ton cuahmah lio i kan hlan chan zong ah vawlei cung ah hin ral dohnak hi dongcet lo in a um ti ko sih. Kum thong thum le kum zali chungah kum kum zahnih le kum 50 le kum ruk lawng ral dohnak ram i dohnak a um lonak hi a si i cucu a percent kan tuah si ahcun 8% lawng si. I vawlei cungah cun ral dohnak a um i USP zongah election thimnak a chuak tikah party pahnih na um i pakhat le pakhat buai ngai si mu i dohnak pakhat le pakhat dohnak fakpi ka chuak i Israel khi annih khi an ram a hme tuk nain Kawlram bantuk an si. Party 32 an ngei ve khi Israel ram ah khin ti si. Kawlram khi fiang set in ka thei lo na te khan 90 le zei zeizat hrawng dak 92 leng hrawng kan um rua Kawlram ah khin party. Le ka chim duhmi cu buainak a tam tuk, party a tam tuk i remnak daihnak kha um kho lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a voihnihnak a rat ṭhannak ahcun vawlei cungah khan amah nih vawlei via vawlei vialte a uk lai i daihnak in kum thong ram a pen lainak kha kan hmuh khawhmi kha a si. Cucaah cun Jesuh Khrih cu daihnak bawi a si i a voikhatnak a ra cu kan thinlung ah daihnak kan hmuh khawh nakhnga Pathian he remnak kan hmuh khawh nakhnga pek ding ah a ra i a voihnihnak cu rang in a ra lai i hi Satan pennak le Satan uknak ṭhalo hi a doh lai i a tei lai i kum thong ram pennak ah khan a lut lai i amah nih daihnak in vawlei hi a kan uk lai. Cucaah cun Jesuh Khrih cu a min ah daihnak bawi a si. Cucaah cun kan nunnak ah hnangamnak kan ngeih lo, kan nunnak ah lungretheih in kan um si ahcun Jesuh Khrih kha sawm ṭhan hna usih law kan nunnak harnak chungin hnangamnak a kan pe khotu a si i kan ral chungin dotu chungin daihnak hnangamnak a kan pe khotu a si. Zeicahtiah amah cu daihnak bawi a si. I Christmas kum chiar te kan hmang tikah hin tukum cu a thar ruat ṭhan hna usih law hi Christmas kan hmangmi hi Bawipa sunparnak caah zei ruangah dah Christmas hi kan lawmh zei caah dah kan lawmh ti kha ruat bu tein caan tampi ahcun kanmah nuamhnak taksa duhnak men in Bawipa sunparnak ruat ruat lem loin nuamhnak sawh men kan hmangmi kha si ti loin hi Christmas caan hi a thar in Bawipa he kan i pehtlaihnak le Bawipa sunparnak caah hi Christmas caan hi hman hna usih ti kha tuzaan ah thawngṭha kan i ruah khawhmi seh law kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.